Programu yetu ya Mphepo Zinayi. Lero tili nkhani zikulu zimene tikambirana. Nkhani ya Commission of Inquiry komanso nkhani yokhuza ndithu chisankho. Tisanapite ku za chisankho. Anamiwa mati muli ndi china imene mafuna muonjezere. Ndingakhawo chi blanket. Nkhani ya ngozi chitika makamba. Zambiri zimathera kwa principal amene anali wamkulu mmene mucha. Malemu Saulos Chilima amene anali vice president. Koma mabanja ena 8 aja sitikuyankhulapo. Ndikuzafika paka na panopa sindikuziwa ngati alipo amene waona report kuti chichitikire ngozi imeneyi patha miyezi 4 kodi mabanja amene aja akusamalidwa bwanji fa ena amene mucha anali ma breadwinner anthu kuti pakhomo pawo kuti aje amadalira amene aja ena muzonso madalira amene uchi koma boma lino sinabwirepo ndi comprehensive report nkutuuza kuti anthu amene yakwasamala bwanji nzofisa chisoni chance kuti ma report akonesa kuti ena aja mu nyumba zimene ankakhala asamusiwa chikhalitecho sakukwanisa kukhala ndi access kumalipiro apa mwezi pachamumaziwa munthu onera kuti zikachitika choncho ma account amazayima pamafunika kuchitika ma process so zikuoneka ngati kuti tikamayankhula kwambiri zikungothera pa Saulos Chilima kuiona kuti mmene mjamunali anthu ena onera kuti padakali panopa akuvutika kwambiri ndiri mafuna ndikuziwa kuti programu ya chakwera mayionera ndikuziwa kuti Moses kunkuya mayionera oyama yankulira boma mafuna kuti ayankhepo atiwonese umbono wogwirika chipepeso chimene chinapita ku mabanja aja atiwonese evidence onera kuti mabanja aja sakuvutika. Ndikukhulupirira kuti ndi ntchito ya Stutso ngati ifeyo tifuti tionike kuti zili pati. Ndikukhulupirira ndithu kuti ntchito yathu ngati olemba nkhani ofufuza nkhani opanga ma program kuti kodi mabanja amene aja moyo wawo uli bwanji analandira chipepeso ndi zina zotero ni nkhani yaikulu kwambiri imene yofunika ndithu kuifufuza. Nkhani ya chisankho ikuoneka ndithu kuti ndi nkhani imene zokonzekera zake zayamba ndithu ndi moto kwambiri. Pamene tikuyamba registration pakubwera ndithu zambiri zimene zikuchitika tikumva nkhani ya NRB akhoti analamulanso kuti atsatire njira iyi kenako opposition nawo sanena ndithu kuti ayisakukhutira apanga ndithu misonkhano yatola nkhani kawiri konse akukamba ndithu nkhani yoti mkulu wa MEC atule pansi udindo komanso CEO atule pansi udindo. Zikuyenda bwanji kuti za chisankhozi? Chisankhochi chimabwera choncho nthawi zonse. Opposition ali mantha chifukwa pamakhala chikhulupiriro choti amene ali mboma abera zisankho. Nthawi zambiri timaganiza kuti DPP ili mboma ibera, MCP ili mboma ibera, UDF ili mboma ibera, zoti amabera adi kapena ayi sindingathe kudziwa koma nkhanizo zimakhalapo ndipo opposition amapanga chimozimozi nde ayizizi kwa ineyo ngati nzika sikuti zikundipasa ujeni kwambiri. Do you think opposition ali ndi genuine case pa ma issues amene wanga raise? Ndi pamene ndimati koma kwa element kena kakuoneka kuti opposition ali ndi ka point kofunika kwambiri kuti tendipereke mwayi kwa Malawi aliyense amene ali woyenera kuzavota kuti avote. Pasapezeke njira ina iliyonse yoti uyu Malawi timuletse. So ngati mukufuna kuti aliyense akhale ndi ID tikhale ndi access ya Malawi aliyense kupeza ID yo. Ngati zimene sizingatheke ndeti zike pambali tisazavotedwe ndi anthu oti alembesa okha chifukwa choti enawa sitinapase mwayi ukapanga register ID card yeja. So argument imeneyo ndiyofunika kwambiri and ameka itenge serious kuti ngati akupanga strict kuti ubwere ndi chitupa chako kuzavota aonesise kuti aliyense amene ali willing kuzavota apeze chitupa. Mmene zimanenedwera kuti ngati nkotheka NRB azikhala apa olembesa ali apa ndipangeza NRB kumaliza nkulembesa chisankho changa nkumapita. Osati zoti tikepo sonjira zina kuti inuyo chifukwa choti wiki yatha simunalembesa chaka chatha simunalembesa simvota ayi kameneko sikasakhalepo ndithu. Anami mukuona bwanji nkhani ya chisankhoyi zikuoneka ndithu kuti zayambika kwayambirira kwenikweni titasala ndithu masiku ochuluka kubasi kuti tifike pa 16 September 2025. Poyambirira Amalawi amakonda mpira kwambiri. Malawi anthu amakonda zinthu zitatu ngati sakhala kuchalichi amakhala kumpira kapena kuonera mpira apo ayi makhala kusonkhano wa ndale ndipo fati belekisazo chimozi cha kumpira. Mpira akamasewera kupeza kuti timu ine ikudandaula kunena kuti refu mpirawo khangati kuti waboka ndiye refu manena kuti ikazisiwerani
bwanji refu amene mungati ndi kuti refu wanu wanje ndinawuza ndilimwayi kuti ku NECOF ndi gulu lalikulu kwambiri limene makumana kusiyanasiyana kukhuzula zisankho amandiyitana. NECOF yoyamba tinapita inali pa 20 August kenaka inachitika ina pa 10 should be October. Ndiye anthu amadandaula kuoneka kuti madandaulo changofanana. NRB yasokoneza zinthu. Kusokoneza zinthu zake kuonera kuti muziko muno chilengedwe cha anthu amawerengera ndi a National Statistical Office. Ndiye anthu amaziwa mu projections. Mukaona chiwerengero chimene chiwerengera cha kulilongwe cha kunchisi cha anthu ndi cha anthu amene alembesa chikukhala ngati kuti mafiga NSO ngochepa kuyerekeza ndi mafiga a NRB. Koma kuti mupite kulumpi mukupeza kuti chiwerengero cha NSO chili apa, NRB chili apa. Ndiye mukakapita ku Nsanje kapena ku Tcholo ndipo ndina kuti boma lililonse limene lili outside central region imene mbagwidwa perceive kuti nsitongolo ya MCP mukapeza kuti kuli zosamwisa zambiri. Ndiye mufunse kuti kuli ndifa chani mashina ya NRB, ndifa chani maofisi wa NRB akungodana ndi Eastern Region, Southern Region ndi Northern Region koma mokondera Central Region. Chinthu china chonena kuti pakutha zonse tikachita chisankho timafuna tichitipase asogoleri amene tikhale nawo for 5 years. Ndiye mukabwera section 12 ndi bayina naija asogoleri amalamulira on trust. Ndiye mafuna kufunseni kuti process kapena njira yosankhira anthu oti muzakhulupirira ngati simukuyikhulupirira research yake muzayikhulupirira bwanji. Chinthu china anthu amanena kuti simwakonza chimene sinaonongeke. Kodi Justice Chifundo Kachala anaseva term imodzi kunaseva term imodzi chisankho cha 2020 chinayenda bwino kwambiri ndifa chana chosedwa ntchito ndikukayika Justice Anabelo Ntalimanja amene zaziwika mpaka na panosanakane kuti ni mwana wa John Tembo ndamene wakala president amene wasindana ndacha kwera. Ndiyeno zinthu tikumapanga kulakulu tisamatenga Malawi ngati anthu kuti Namiwa nkhani imene yoti a Justice Ntalimanja ni mwana wa John Tembo tinene ndithu kuti ndikuti anthu ngati amene wawa sazikhala m'maudindo ngati amene wachifukwa chakuti ankolo awo anali UDF ena anali ADP ena anali chizungu choti conflict of interest. Munthu ukakhala kuti integrity ulinayo umaona kuti ineyo nkhani isi ndiwe ndikhalepo chifukwa chakuti umazipanga reduce. Ndiye mukazaona kuti anthu akuoneka kuti ndi conflict interest koma ukakamira amakhala kuti anthu achakamira pena. Ndiye mukayangane meki mukayangane position by position senior position izo ukapeza kuti is either munthu ameneyo anali mboni ya MCP pa mulandu wa chisankhocha kapena iye anapostapo zokhuza MCP pamene tikuti mekiyo ndi referee. Anachita kafukufuku amene kuchitika Malawi muno molero anthu aganiza ngati takusa masiku 5 apitawo anthu sanafisi komanso internet sinama. Ndiye zimene timafunika apa zionera kuti ife tinkauza achakwera just do the right thing. Pachingereza mati do the right and shame the devil. Dziko la Malawi sitifunika majalini, sitifunika mapekoni, sitifunika yani Malawi amafuna chimanga. Achakwera decided to mess up. Ndiye lero akusakasaka njira zoti kuti ndipange chani afuna apange suppress the will of the people ndikusokoneza MCP. Wina wake anachita kunduza kunyumba kwake ndikupita ku MCP chifukwa chokuti achakwera ayikonza kale meki. Kusonyeza kuti tili ndi anthu na kuti akuziwa kuti they messed up koma afuna suppress afuna apange suppress mwanena kale pacha kumuzifufuza atulangani kuti investigative journalism yapita kuti masiku ano. So ngani ili apa nduna kuti tili ndi refu amene kuti chigoli chikagola mmalo moti ayimbe kelele akudumpha mwamba kumachemerera zimene zisiti kuzifuna kuti mukhulupirire kuti siku libwino 2019-2020 kunali external auditor kuti mavota achakabwera staff yapanga ndi wina azipanga confirm akutondolo palibe. Anthu akukayikira za chief executive Mpesi anthu akukayikira za chairperson Anabelo Ntalimanja ndiye kuonjeza pamene pacha achosanso auditor external auditor kuti asakhalepo cholinga chawo ndi chani. Chisanso choyambira chakumpira kuja ndanena kuti lero kumpira kumene anthu timakonda kuja apanga enhance transparency and accountability ayika VAR. So izati mukati kuti wagwira wina akakana ngasimpire makhala wadusa amakayimisa ndikuona kuti anagwira adi ndiye ndifaka anthu amafuna external auditor uja azaone kuti abade anagwira kapena sanagwire play on. Chinthu china kobwera company imene yasokoneza zinthu kuli kosi kumene yapita smartmatic umboni ulipo
maiko aku Africa ndikwina kwa usumena apite mbiri yawo njoyipa ndiye kuti yayi amene yakwanga kamira atipange provide elections management elections management devices tikusigula kwa anthu okayikisa ndi anthu amanena kuti show me your friends, I'll tell you who you are. Inu amuloza kungoona azinzanu tizwa kuti awa amapanga sakutamba. Ndino nkhani ya chisankho the process imafunika kuti ikhale credible cholinga kuti result icha aliyese azayilandire. Ngati munthu akupanga akupanga zakutambwali anthu amkulupirira bwanji. Ndimafuna ndinene pano kuti asukuliri onse amene malimbana mapanga manipulate the will of the people amakhala asukuliri ulephera. Ndino anthu you have messed up. Choti mzika zipanga impose kwa anthu ndi chani. Tibirane manja tisalole chibwana chimene. Chifukwa cha nthawi akayatsa nkhani ya chisankhoyi ena nkumane kuti umukhangati zinthu ziyambira kutali kwambiri chifukwa tingoyamba muna chinthu choyambirira chimene chimaoneka ndi tutayi chisankho chachili apo nkhani yolembetsa kutsogoloku timaliza kuno bwino zakutsogolo silinganene letu kumano chipeti ngalene chotena kuti chisankho ichichi cha mani issues issues ena ndiofunika ndithu kuti mwina ngati dziko tiwamvetsere bwino ndithu komanso tiwakonze. Issues ena of course ndi ndale ina tingatonga chita dismiss baadhi ndi ndale. Yeah, koma opposition apanga raise issues angapo amene ndikuona ngati dziko ndipo fika ndithu tiwapasa attention tisango chita dismiss yayi pali issue yokhuzana ndi results transmission opposition anaona kuti yayi pakakhale manyo transmission meki kupanga plan kuti ikakhale electronic transmission nikhana bwino kuti mnati tiunikire bwino ngati dziko kuti kodi ma-merit yake ndotani, what are the advantages, what are the disadvantages ndeti sankhishani ngati dziko ineyo ndikhala kuna kuti nkhani ngati zimene zizi tumakhanga tufuna tiziwange suppress munasana kuti tumakhangati koma wakhangati ameki kanga nakufuna kuchita pressure side izo zanu so izo koma nafuti tiganize bwino tikhale pasi ndikukambirana kuti mashiza mna panga raise our position yawa kuti tingachita address bwanji kuti chisankho malizasi tizika tizikaita transmit kudzera makina a internet kapana zikakhaliza manyo kuti bwino kakhautani kugwiza ntchito manyo system melani na opposition nanga kuti disadvantage yake kakhautani tikambirane ngati dziko komanso pali issue yokhuzana ndi ma MDs mene mbalanga Sylvester wayinenayi we need to discuss as a country bofuna pakayi dialogue nditu dialogue chabwino nditu kuti tikambirane kuti tichita resolve bwanji mashizi ngati mene mawa ngani za credibility ndizofunika kwambiri kuzipasa attention chifukwa if we don't give them attention mashizi ngati mene mawa zosata zake chisankhochi kusogoloko ndi mavuto khoka maliza sena sakavomera azikati jatikana zinja maona komanso that perception kuti megi ikufuna kuchita ligi the election in the favor of MCP ikakha kuti mwina it has been rendered credible so ndiyapempha megi komanso eno okhuzidwa kuti kufika ndithu kale kukambirana bwino koma ndi imene mukutha kuiona itachitika ikuyenera kuchitika ikuyenera kuchitika ndithu and dialogue imeneyo isangokhala ya megi kaya kuneko pofika dialogue yabwino ndithu yona kuti ichite involve all stakeholders kuphatikizapo amene akudandalawa our opposition the opposition should be part of the solution. Koma our opposition ife tili ku opposition ife tisaya tenge ngati technology mwati muli ku opposition ino ine ngati ali ku opposition anthu muli ku opposition ino musatenge ngati technology ngati chinthu cholakwika musatibwezerese kwa kale kwambiri jack up your technology terms ku opposition iko kuti technology muzimvesesa kuti mukamatsusa zina mukususazo nzomveka koma zina kumati koma lero inu simutautumiza SMS akulu okay so mene anenera bwanawa ndizoti ndikhale pasi tikambirane ndiye tigwirizane kuti ichichi chizayenda chonchi
transparency yake ili pakuti ndi awo akakhala ndi vuto azinena kuti ife tikuona kuti apa muthauza sintha zinthu apa kuti ayi sitingazasinthe backup transmission yathu izakhala yakuti backup yake ndi yakuti so pakuyenera kukhala national conversation yoti aliyense amvesese ukamamva nkhani imene ikukula kwambiri ndikatsalira bwinobwino misonkhano imene anachititsa a opposition misonkhano press briefing awiri amene anachitira akuoneka kuti akulankhula koma zimene akulankhulazo sakupatsidwa mwayi kapena sakupatsidwa solution. Apapa ineyo uthenga wanga woyamba wapita kwawo a opposition, wachiwiri upita ku meki ameki mwina mukuziwa zimene mukuyankhula koma ngati anthu amene mukuwauzawo sakumva. Pezani njira yoti anthuwa mumvesesane mukhale pa because awa ni ma players. Mwina ma players a MCP akumvesesa koma enawa sakumvesesa. You need to bring them together ose apange understand. So apapa boy mu court ya make tikudziwa kuti a opposition alirabe amalirabe we amatero to kuti atibera zimene zizakhalapo koma no zizakhala ndi mphamvu kwambiri zikakhala kuti zimene akulira panopazi sitinasikonze kukadali mamawa chonchi alira kukadali pamawa tiye tizikonze tifotokoze technology bwino tipeze nthawi zina umangoyika ngati ku technology omayika ma system kandi awiri a independent system iyi ndi imene ikhale imene koma ina tizilemba pa board mutha kujambula nkumakawerengera nokha tizakumana kumapeto aliyense atha kuona dire ngakhale zinapita mofulumira ife zatuzabwera mochedwa koma zonse zikupanga tale bwino. Okay, chabwino chifukwa cha nthawi ndekeze pamenepa ndikukhulupirira ndithu nkhani zathu zikulu zimene mafati kambirane ndi zimenezi koma sitingathe kukambirana zonse chifukwa nkhani zimenezi ndi nkhani ndithu